Tay, ano po yan? Papaya. Balat. Kari-kari. Kari-kari na lang po. Sinalinig. Kailangan wala akong pera din ito iman. Kay nanay na lang nyo po kunin. Oo. Tsaka ere lang. Layo na pagkudan. Ay, mami. Oh! Libre daw ako, Ridge. Ay, kamot niya sa una yun. Please, libre naman. Kabalag ka na. Yung mukha mo. Here.